Иаҳдыруеит, араионқәа рҿы акырџьара амца иахҟьаны аҭагылазаашьа шуадаҩу, иҟоу аҭагылазаашьа ҳажәҳәа, аусқәа инажәгӡо иахьазы иҟашәҵахьоу. Амза 5 инаркны амза 16-нӡа, иахьатәи аамҭазын, 102 выездқәа ҳаман. 500 гектар рҟынӡа адгьылқәа, абылрақәа ыҟан. Еиҳараӡакы 300 гектар Очамчыра араион. Еиҳарак ҿырԥас иҟоу ари аҩыза амцакрақәа, анхацәа уажәтәи аамҭазы аԥхарра аныҟала имҩаԥыргоит арыцқьарақәа. Ҳара еснагь ираҳҳәоит уи ахылаԥшра шаҭаху, ишыҟарымҵаша, рхы шымҩаԥгаша. Иашҭахә апосиолок аҿы ашамҭанӡа амца рцәацәа аус руан, аԥша асра иалагеит, аҩнқәа рахь инеирц егьагымхеит, аха уа инхо ауаажәлари амца рцәацәеи аиқәырхацәа абарҭ еицхырааны иаха ишаанӡа аус руан, аҩнқәа мблыртә уанӡа аус адырулеит. Сгәы иаанагоит, амилициа ҳхы иархәаны, иҵегь шәара шәыцхыраарала абри амца абас хырҩа азымукәа, уаҩҵас иазныҟәартә џьара ԥҟаррақәак азыҟаҳамҵар, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаусқәа хьанҭахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, иахьа изԥырхагахаз анхаҩцәа, мзар анхара ҭыԥқәагьы ус апроблема аӡәыр иоухьоума? Ус апроблема ҳамаӡам, иҟаӡам. Анцәа иҟынтә, Анцәа ҳихьчеит, амца рцәацәа аҩнқәа рахь инармышьҭит, иблыз нас ашәаԥыџьаԥ, аҳаскьын, аҵлақәагьы уиаҟара ирԥырхагам, избан акәзар, аԥшасра ҟамлаӡеит, аԥшасыр аҵла, урысшәала иуҳәозар, верховой пожар, уи даара иус хьанҭоуп, иузынкылаӡом. Ишԥажәбо иара аҭагылазаашьа, иаҳа аҽаруадаҩума? Иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳазыцәшәаша ҳәа аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Амшгьы ҳара иҳахәартә аҭагылазаашьа ыҟоуп, амшгьы хәыҷык еилахәеит, ақәаурагьы иалагоит. Еилкаауп. Шаҟа бригада аус руеи уажәы шәара шәтәқәа? Ҳа ҳтәқәа раион цыԥхьаӡа зегьы, зегьы, зегьы ари аҩыза аус ианыҟала, нас зегьы еизганы аштаб еиҿкааны, уажәы араион аҿы иахьазымхо егьырҭ араионқәа иааҳамоу амчқәа зегьы-зегьы еизганы аус дҳаруеит. Аҟәа ируеит хәба рҟынӡа амашьынақәа, иақәҳартәугьы уиаҟара нас имаҷуп, аха иара аводительцәа ҳәа изышьҭоу, аха зегь акоуп, ианаҭахха иара аиҳабацәа, аначальник части инаркны зегьы рыжәҩа еибыҭаны аус руеит, избан акәзар, ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы даҽакала знеишьа ыҟаӡам. Иҳалшо зегь ҟаҵатәуп, анхаҩцәа, анхара ҭыԥқәа, аҩнқәа ирԥырхагамхарц азы. Уахи-ҽни ари ацклаԥшра ду азыжәу, иаҳзаанымкыло апроцессқәа, нас ауадаҩрақәа ҳақәымшәаразы ҳахьаҭаху ахаҵгылара ҟаҳҵоит, иаҭаху шәаҳҭоит, амала шәара шәус анагӡараҟны иаарԥштәуп аҭакԥхықәра ду.